Ipadas tonggoki hudodingkon pujionku hu Bamu, Ham o Tuhanki. Ai lang husadari holong-Mu lang targanti, goluhku marhitei daroh-Mu. Puji Ham ale Tuhanku, mandoding ahu ibagas uhurhu. Puji Ham ale Rajaku, sai puji ma. Haleluya, haleluya, tarpuji ma Naibata. Haleluya. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah ma bangsa na mambahen Jahowa Naibatani, ai ma bangsa pinilihni gabe parbagianan Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na itanda hanami ibagas Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Puji-pujian pakon tarima kasih ma talup sombahkononnami hu Bamu. Halani iparmudu-mudu, iramoti janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Tonduy-Mu marhorja ibagas uhurnami, ase lambin ipataridahkon hanami hasadaon na botul i tongah-tongah ni kuria-Mu, domu hubani hasangapon ni goran-Mu. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 167, ayat 1 das hubani ayat 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Roma bindu 4 ayat 18 das hubani ayat 25. Sebagian humbani perikop, si Abraham pe marhitei haporsayaon do ipintori. Marimbang sagala pangarapan do haporsayaon ni na mangarap ai, ase gabe bapa ni buei bangsa in. Domu hubani hata ai, sonai ma magira ginomparmu. Anjaha seng roh galek ni haporsayaon ni paidah-idah angkula ni na matei-matei ai, age pe domma hira-hira 100 taon umurni, sonai age mangidah si Sara na dob hasayopan ai. Seng ra bumbang uhurni manadingkon haporsayaonni bani bagah-bagah ni Naibata, tapi lambin toguhni do tene haporsayaonni, anjaha ipasangap do Naibata. Tenger tumang do uhurni, paboa tuk do kuasa ni Naibata pasautkon bagah-bagahni. Halani ai do ase ihira ai gabe hapintoranni. Hata, iparhirahon bani, seng pitah halani ia tumang, ase tarsurat ai. Tapi dihut do halani hita, anjaha iparhirahon do ai banta, na porsaya bani Sipapuho Jesus, Tuhanta in, humbani na matei. Ai iondoskon do Ia halani panlanggaronta, anjaha ipagoluh halani parpintoran banta. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Pasirsir hita ma dodingta humbani Haleluya nomor 364, ayat 1 pakon ayat 5. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Idingat Ham do hanami bani pargoluhon nami on, sehingga pardingatmu ai ma na gabe gogoh hubannami. Halani ai ijalo hanami ma Ham marhitei hatamu, pasu-pasu Ham hanami, ase lambin jumpahan gogoh na mardapot-dapot hanami. Amen. Hita haganup kuria ni Tuhan, bapa, inang na maposo, Sonai age niombah nami sikolah minggu. Ambilan bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani buku Pesalmen, bindu 22, mamungkah humbani ayat 23, janah iujungi bani ayat 27, ase riap hita mambasa secara responsoria. Pungkah hita ma. Ambilankononku ma goranmu bani saninangku, pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Nasiam ma na mangkabiari Jahowa, puji nasiam ma Ia, haganup ginompar ni si Jakob, pasangap ma Ia. Mabiar ma nasiam Bani, nasiam ginompar ni Israel. Ai seng ongga ipahiri anjaha magigi Ia bani hadoyukon ni na madoyuk, anjaha seng ongga iponopkon bohini hu Bani, itangihon do sanggah dilo-dilo Bani. Hun Bamu do harohan ni puji-pujianku i tongah-tongah ni kuria na banggal in. Galaronku ma bagah-bagahku i lobei ni sagala na mangkabiarisi. Riap hita ayat 27. Sai na mangan anjaha maningon bosur do halak na masombuh, maningon mamuji-muji Jahowa do halak na mangindahisi, sai hinsa do uhur ni sidea sadokah ni dokahni. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta ganupan. Syalom ma hubani hita haganupan, bapa, inang na maposo, sonai homa niombah nami sikolah minggu. Syalom hubanta ganupan. Baik, hita haganup na hinarga ni Tuhanta. Ada sebuah kisah nyata, pengalaman yang terjadi pada tahun 2006 yang lalu, bahwa di Australia ada sekelompok pendaki gunung, dan salah satu di antara pendaki gunung itu adalah bernama Lincoln Hall. Mereka berhasil mencapai puncak gunung yang paling tinggi, yaitu Gunung Everest. Karena tingginya gunung ini, maka Lincoln Hall sampai kehilangan oksigen di otak, sehingga dia menjadi gila, berhalusinasi, ngomong sendiri, bahkan tidak karuan. Teman-temannya mengajak Lincoln untuk bisa pulang turun kembali, tapi Lincoln menolak, dia tidak mau. Maka pimpinan kelompok berpikir, daripada gara-gara Lincoln Hall ini akan semua menjadi korban, biarlah Lincoln Hall yang akan korban, maka semua rombongan turun. Mereka meninggalkan dia sendiri. Tapi tak disangka, besoknya ada sebuah kelompok lagi, kelompok dari grup yang lain, yang berani juga dan naik sampai kepada puncak Gunung Everest. Dan mereka menemukan Lincoln Hall juga ada di sana. Mereka mencoba komunikasi, karena komunikasinya tidak nyambung, maka mereka juga paham bahwa dia sudah terjadi gangguan. Maka kelompok kedua ini sekarang ada dua pilihan. Apakah melanjutkan untuk pendakian gunung atau membiarkan Lincoln Hall ini mati, ditinggalkan seperti itu. Karena dia sudah ditinggalkan teman-temannya. Tapi hita ganupan, Bapa Inang, mereka sangat bijak. Perjalanan mereka arahkan bagaimana untuk menuntun, bagaimana untuk membimbing, bagaimana untuk mendampingi, supaya Lincoln Hall ini mau untuk pulang dan turun kembali. Kita katakan haleluya, puji Tuhan, karena mereka berhasil untuk mengarahkan dan membimbing Lincoln Hall sehingga dia bisa dibawa pulang dengan catatan yang sangat sederhana. Lincoln Hall menjadi selamat dan dia tidak mengalami apa-apa. Bapa Inang, hita haganupan, ketika Lincoln Hall terjadi kesendirian, kita tidak tahu apa yang dia lakukan. Tapi yang kita tahu bahwa Lincoln Hall, kalaupun dia sempat sendiri, tapi ada yang menolong sehingga dia bisa selamat. Peristiwa pengalaman na sonai ai, ai ma na isaksihon ni si Daud marhiteihon ni ambilanta on. Pengalaman ketika dia merasa sendiri, ketika itulah namanya pergumulan yang sangat-sangat berat. Beban dan problema yang sangat luar biasa. Sampai dia tidak mampu untuk menggambarkan bagaimana situasi pergumulan yang dia alami. Gambaran pergumulan dia sebutkan, i lobei ni ambilanta on, ada dua kali dia sebutkan. Yang pertama, itu yang disebut ai ma marhiteihon ni ayat na paduahon. Ibasa hanami lobei. Ham Naibatangku, mase ma itadingkon Ham ahu? Ham Naibatangku, mase ma itadingkon Ham ahu? Itu adalah ungkapan jeritan daripada Raja Daud. Sama seperti si Lincoln Hall tadi. Dia kesendirian, dia merasa kesepian karena memang cara berpikirnya tidak normal. Maka sonai do homa ni hita ketika kita mengalami pergumulan yang sangat berat, kadang cara berpikir kita juga tidak normal. Ai ma pernyataan na pertama, dia merasa ditinggalkan oleh Tuhan. Sehingga anggo dongkon sisi tarononta, gati do isebut kita homa, Tuhan tidak adil, Tuhan tidak baik, Tuhan tidak berpihak kepada saya. Pernyataan kedua, ai ma na isobut bani ayat 15. Saya bacakan lagi. Durus do ahu songon bah, mangkasirang do holi-holingku. Bayangkan kalimat yang terakhir yang saya bacakan, mangkasirang do holi-holingku. Itu adalah gambaran perasaan yang sangat-sangat luar biasa. Istilah na legan, dia sudah kolaps, lang margogo, tidak ada lagi kekuatannya, tidak ada lagi yang bisa diandalkannya. Sondia ma anggo sirang ma holi-holi. Nggak tahu lagi kita menggambarkan ini. Bagaimana orang-orang yang mengalami kecelakaan yang sampai tulang-tulangnya berpatahan, yang sampai terpisah, barangkali seperti itu. Tapi on ma na ididah kita, rupa-rupanya itadingkon Naibata, sirang holi-holi, ada namanya pemulihan. Dob konsi terjadi pemulihan, ai ma na isobut marhiteihon ni ambilanta on. Dob konsi terjadi pemulihan, isaksihon ma siapa yang menjadi penopang, siapa yang menjadi pengurupi, bahkan siapa yang menjadi juru selamatnya. Maka adong dua hasaksian ni si Daud, dob konsi maluah ia humbani parmaraan ai. Na parlobei, on ma na isobut songon istilah ni ambilanta on, na isobut bani ayat 23. Ambilankononku ma goranmu bani saninangku. Saya akan memberitakan firman-Mu kepada saudara-saudaraku. Sanina na imaksud ijon, sedo hodani hubani samarga, na sabapa sainang, tapi kepada saudara-saudara artini na ianggap haganup hasoman. Jadi kalau di dalam bahasa asli mengatakan kepada seluruh orang yang saya jumpai. Haganupan hasoman na hujumpai maningon ambilankononku do. Artini na ididah kita, ambilankononku, saya siap berkarya untuk Tuhan. Bahasanya di situ. Maka bagian daripada parambilanon, di situ ada pamujion, di situ ada namanya respon yang sangat luar biasa. Nah, halani ai hubani hita ganup bapa inang, anggo si Daud mangkatahon bahwa saya siap berkarya marhiteihon ni parambilanon, tontu sonai ma homa ni hita, anggo maluah ma hita dari parmaraan. Ketika kita selamat dari sesuatu pergumulan, on ma homa na gati ibaen hita, namanya ada kebaktian ucapan syukur. Adong ibadah hatarimakasihon, maka on ma homa na ihorjahon ni si Daud. Ase memang songon disebut kita nongkan ai, bahwa aktivitas yang dia lakukan itu sesungguhnya adalah untuk memuliakan Tuhan. Aktivitas na ihorjahon ni ai bukan untuk dirinya sendiri, tapi aktivitas na ihorjahon ni ai adalah untuk marmalas ni uhur i lobei-lobei ni Naibata. On ma na isaksihon. Na paduahon. Na paduahon ai ma songon na isobut bani ayat 26. Humbamu do harohanni, harohanni aha? Harohanni haluahon. Puji-pujionku i tongah-tongah ni kuria na banggal in. Dan inilah yang menjadi komitmennya. Galaronku ma bagah-bagahku. Saya akan membayar nazar saya. Jadi memang Bapa Inang, tradisi Israel, gati do sidea ai ma na ginoran bernazar. Sarupa do songon hita, apalagi ketika kita menghadapi yang namanya pergumulan, ketika ada sesuatu yang namanya problem, "Tuhan, kalau saya selamat, saya akan ini, saya akan ini, saya akan ini." Silakan saja. Dan itu juga adalah menjadi tradisi Bani Israel untuk memberikan yang namanya nazar kepada Tuhan, dan itu sangat-sangat benar sekali. Janah ai ma na isaksihon ni age si Daud songon na isobut bani ayat 26, "Galaronku ma bagah-bagahku." Berarti ketika dia menghadapi pergumulan, ketika dia menghadapi kesulitan, sudah ada motivasi, sudah ada semangat, sudah ada nazar untuk memberikan na terbaik hubani Tuhan. Nah, on ma na ididah hita, anggo si Daud barani mangkatahon bahwa anggo galaronku ma bagah-bagahku, tontu sihorjahonon ma ai. Dan dia pasti akan menggenapinya. Dan dia pasti akan melakukannya secara baik. Nah, halani ai anggo ididah hita, apa yang menjadi pesan daripada kisah yang dialami oleh Daud ini? Sesungguhnya, kisah na ialami ni si Daud on anggo ididah hita, itu menunjukkan bahwa ada suatu kepastian janji Tuhan kepada kita. Kepastian janji Tuhan kepada kita, dan itu terjadi kepada seluruh kehidupan orang percaya. Kepastian janji kehidupan adalah memang benar-benar supaya kita memang boleh membangun komitmen kita untuk bisa melakukan yang terbaik. Janah haganupan komitmen, bahkan keselamatan sempurna. Anggo nongkan si Lincoln Hall, dia selamat karena orang-orang lain. Tapi Daud juga selamat mungkin dari orang-orang lain. Tapi kita imani juru selamat yang sesungguhnya, juru selamat yang sempurna ada pada Yesus Tuhan kita. Ketika dia merelakan dirinya disalib, ketika dia menyerahkan seluruh kehidupannya kepada Tuhan, dan itu adalah untuk menebus semua umat manusia. Halani ai na sihol hatahonon bahwa pemahaman Daud tentang bagaimana pertolongan Tuhan, anggo isobut hita sasintongni, pemahaman itu juga yang terjadi secara regenerasi dari Daud das hubani Jesus, sehingga Jesus isobut anak Daud, bahwa itu juga adalah menjadi komitmen, pandangan yang jauh ke depan. Karena itu juga, Bapak Inang, ketika kita sedang dilanda yang namanya pergumulan, pandanglah jauh ke depan, ada Tuhan, ada Yesus, sahabat kita yang setia. Ketika kita sedang di dalam pergumulan, taat dan selalulah bersyukur. Bahkan anggo dong nazarta, marilah kita untuk memberikan yang terbaik. Bahkan anggo isobut hita, nazar itu bukan ada paksaan, tapi sesungguhnya dengan adanya nazar, maka di situ kembali muncul yang namanya semangat. Di situ kembali muncul yang namanya ada spirit yang boleh membangunkan semangatnya kembali. Halani ai bani hita ganup, Bapak Inang, Raja Daud, ketika dia disebut sebagai raja yang besar, maka kebesarannya adalah seperti yang disebut dengan nama minggu kita. Mingguta, minggu on isobut ma, ai ma minggu Reminiscere. Reminiscere adalah sai dingat Ham ma ahu, ale Jahowa. Ketika Daud di dalam pergumulannya, satu yang dia lakukan, "Tuhan, ingatlah saya." Maka ketika Daud jatuh ke dalam dosa, "Tuhan, ingat saya." Sehingga dia sampai menangis, dia sampai berpuasa, sampai tilamnya sampai basah. Semua dia ingat karena ada Tuhan yang menjadi juru selamatni. Halani ai bani hita ganupan, Bapak Inang, pergumulan Tuhan izinkan supaya kita senantiasa berreminiscere kepada Tuhan. Dingat Ham ma ahu Tuhan, borat do sitarononku. Maka datanglah kepada Tuhan dan Tuhan akan mengatakan, "Welcome, mari kepadaku, saudara-saudaraku." Amin. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu. Ketika kesaksian Daud gabe hagoluhan bannami, maka muncul motivasi yang baru. Anggo Daud merasa songon na itadingkon Ham, Daud merasa mangkasirang holi-holini halani borat ni sitaronon, hanami pe gati do sonai, Tuhan. Kami juga sering merasa ditinggalkan, hanami pe ra do mangkasirang holi-holi nami, itu adalah karena beban-beban yang terlalu berat. Tapi tarima kasih sombahkonon nami, beban yang Tuhan izinkan terjadi, lang pala mambaen golap hanami hun lobe-lobemu. Tapi on ma gabe golpa-golpa, ase totap hanami marreminiscere hu Bamu, mardingat hanami hu Bamu, ase dingat Ham ma homa ni hanami, Tuhan, sehingga pergumulan demi pergumulan yang kami alami bukan menjadi suatu keluh kesah, bukan menjadi suatu musuh terbesar yang menjadi kami menjadi jauh hun lobe-lobemu, tapi lambin orot, lambin dohor ma hubamu, on ma tongon elek-elek nami. Ondos hubamu ma haganup hinaholonganmu, kuriamu, bapa inang na maposo ronsi niombah nami, niombah nami na sedang marsikolah, niombah nami na sedang mencari pekerjaan, bahkan niombah nami na sedang menanti pasangan hidup. Ulang ma sampai adong pikiran ni sidea na itadingkon Ham, ulang ma sampai sompat mangkarangrang holi-holi ni sidea yang berakibat kepada putus asa. Tapi mangelek hanami, mampu ma homani hanami mangambilangkon hatamu, beraktivitas marsaksi, mampu juga hanami untuk memberikan ajar yang terbaik. Karena kami tahu bahwa semua yang terbaik yang ada di dalam kehidupan kami, Ham do na gabe sumber, Ham do na gabe bonani. Ase ondos hubamu ma haganup hanami Tuhan, tarlobih hinaholongan nami, na ibagas perawatan ope das hubani panorang on, Bapa Samas J.P. Damanik, Bapa Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Raboru, sonai age orang tua nami Bapak Gading. Marpanatap Ham humbani sidea. Boi do homani halani parah ni pangan ni sidea, bahkan karena penyakit ini sudah berlama-lama, sampai songon na mangkarangrang holi-holi ni sidea. Daoh ma pikiran na sonai ai Tuhan, tapi patubuh Ham ma semangat, ase marhiteihon ni situasi bahkan kondisi, walaupun sedang perawatan, tapi mampu sidea mangambilangkon Ham melalui kesaksian kehidupan, melalui aktivitas ni sidea, ase ulang be adong pandolean. Holong Ham Bapa, age hubani hinaholongan nami, na marmalas ni uhur i tongah-tongah ni rumah tangga, halani pasu-pasu parrumah tanggaon, bahkan karena berkat di dalam pekerjaan. Biarlah Tuhan mencukupkan haganup pasu-pasumu hubannami, ase urupi Ham hanami, lambin margogoh hanami, mandalankon haganupan tugas tanggung jawab nami. On ma tonggo nami, kawahkon janah tangihon Ham, dingat Ham ma hanami domu hubani idop ni uhurmu. Amen. Pasirsir hita ma dodingta, Haleluya nomor 440, ayat 1 pakon ayat 2, janah irik ma mardalan homa galangan. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita, mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei anjaha paridop ni uhur banggal. Puji-pujian ampa tarima kasih ma sombahkononnami hu Bamu, halani domma ondos hataMu hubannami. Sai pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluhnami siganup ari. Sai pasu-pasu Ham ma haganup juak-juakMu, na gabe parhiteianMu padaskon hataMu hubani haganup jolma. Jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan na isombahkon hanami on, laho manumpaki horja i kuriaMu, ase lambin rarat hataMu in. Paingat Ham ma homa hanami pasal tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriaMu, sonai homa keluarga pakon masyarakat pe. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Nasiam na hinaholongan ni Tuhan Jesus, jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas ma hubanta haganupan. Shalom, selamat memasuki Minggu Reminiscere. Horas ma hubanta haganupan.